ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯏꯟꯇꯔꯇꯦꯟꯃꯦꯟꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯆꯦꯅꯤꯇꯥ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯔꯥꯛꯄꯝꯅ ꯏꯀꯣꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯆꯤꯜꯗ꯭ꯔꯦꯟ ꯚꯦꯔꯥꯏꯇꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯌꯨꯕꯤꯔꯦꯜꯅꯤ, ꯑꯄꯦꯠꯄ ꯂꯩꯈꯣꯝꯒꯨꯝ ꯁꯦꯝꯅꯤꯡꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯁꯦꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯐꯪꯕ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯙꯤꯀꯥꯔ ꯐꯪꯍꯟꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯇꯦꯂꯦꯟ ꯂꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯍꯩꯊꯣꯏ-ꯁꯤꯡꯊꯣꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯟꯂꯩꯃ ꯌꯨꯝꯅꯥꯝꯗꯒꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯑꯃ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯖꯒꯣꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯇꯧꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯂꯟꯂꯩꯃ ꯌꯨꯝꯅꯥꯝꯗꯒꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯌꯦꯡꯕꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯊꯪ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯕꯦꯕꯤꯀꯥꯗꯒꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯖꯒꯣꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯌꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫
Bebikagi jagoi miting tabikraba matungda mathang asi Dhanapati Khwairakpam mahaki jagoi asina Chinbiro Nacho.
Sakshirpi mamuni ha thamoi gi dungsi ichel da dil ba sing la leirangi e koi pai pai bilam lubi ha da chela nungsi matam lam la kanna gi nungsi chirun tauranu chatlure aina mafam khudinda ure malengi fajaba kaya thiknani nangum nushiba ama nakdara heli agi thamoida nangse agi oi hello oi sunangi oi jage mappo khuding fang hello nango adum nusige nangna noppa ilaga ai shumo nop jage nangai gaya nasi thamoya ni tinasi jinmiro na chuno na pada pakjaba nipung khuding lenagi thawai makli khang hange tambiyo nupshiba tambiyo lingdana khong thang khuding senagi nangbu aida lakjage Lachage yingjage nangi nungshi saktam lepjage leijage nungshi nangi marunda libige shubbige aigi nungshi warina otha jau nungaina aigi nungshi tampaka yengla uhang la balang onsilla umai kaino kamoi adigi nungsi basi senga biramo asangba uma wa malum la urami manu tinja housing la thamoya nigi marata jinbiro na chuno na pada pakjabo nipung khuding lenagi thawai makli khang hange tambiyo nupshiba tambiyo lengdana khong thang khuding senagi nangbu aina lakjage napada chiliba samjira jom nupshiba na shung langini lokthop lokoi laitana nangbu thamoida thamlabani lokthop lokoi laitana nangbu thamoida thamlabani Danapati Khwairakpamdagi jagoi mityeng tabikraba matung asida Albinadagi rhymes amamuk taminarasi. 1, 2, 3, 4, 5. One step for the fish alive. 6, 7, 8, 9, 10. Then I go again. Why do you let it go? Because my fingers so weak. Finger titi back. There is a finger. Oh Mara, oh Mara, oh Mara. Thank you. Albinadagi rhymes taminakraba matungda Shagamitadagi remix jagoi ama amuk mayam punna mityeng taminarasi. Aina Laishram mapung faba haubaga thamoi da irang lamba haida fam khandi nang Laishram mapung faba aina madungai rakka thamoi irang lang libado pumba fatharni tapna tapna haina su tambeni tapna tapna Unang siba sa tambini ai kuini punna punna jagoi dang sado kani ai kuini punna punna ishai dang sado kani ai kuini punna punna jagoi dang sado kani ai kuini punna punna ishai dang sado kani Pazabilay rang na haksay ay ki mukta oijage thamoy mamal kayano hendok na bupi thoke Pazabilay rang na haksay ay ki mukta
ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯃꯜ ꯀꯌꯥꯅꯣ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅꯕꯨ ꯄꯤꯊꯣꯛꯀꯦ ꯁꯅꯥꯅꯕꯨ ꯀꯨꯞꯄꯨꯔꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯄꯨꯝꯕꯗꯣ ꯂꯨꯄꯥꯅꯕꯨ ꯌꯣꯝꯃꯨꯔꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯅꯕ ꯃꯊꯪ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯐꯤꯌꯣꯅꯥꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯁꯩꯅ ꯅꯥꯆꯣꯝ
nangna makhelang la thamoi sibu phasimbiu nangna Program asigi aroiba oina sayeng amamuk mayam taminarasi sayeng asibu thibigadabana Biraj Ningthaujam Corona kopi biuti nangin natik naya se otuna su kali dabu adu bunye kame pagasi tadi nangin natik naya pumba aren bani heli do nangin natik naya chamba mikhal matam dana jinga China amdana heli do mapam kuding yai kame pagasi tadi yadba Legido nabusu kumina lembra yai. Thank you. Ngasigi oinadi program asi matang asida loisinjare mathangi thangja pungfam asida mayam amuk punna mityeng taminasi ngasigi oinadi mayamdagi kainaba yathang nizari